Россия телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю эртденнги бериуюн башлайды. Эртден ашхы болсун, республика! Барыгъыз да билгенден, бизни студиябызны къонакълары, ала махтаулу политика, джамагъат къуллукъчула, ишлерин иги билген докторла, устазла, белгили джырчыла эмда кючлю спортчуладыла. Алайды да, бюгюн аллай кючлю спортчу джашларыбызны бири бизни студиябызны эртденнги къонагъыды. Ол Эсеккуланы Амитди. Спортну боксдан махтаулу устасы, кёб эришиулени хорлагъан джашыбыз бюгюн бизни студиябызны махтаулу къонагъыды. Хош кел, Амит. Сау болугъуз. Амит, энди ма кёб болмай да бир эришиуле болдула, анда да хорламлы болдунг. Алагъа джетгинчи, эм биринчи ма бу боксха къалай келдинг? Не зат келтирди сени боксха? Боксха Аллахны буйругъу бла, былай случайно келиб къалдым. Ары дери борьба бла заниматься этгенем, тутуш бла. Карачаевский шахарда башлагъан эм, артдан Ставрополь шахаргъа кёчгенликде, тутуш бла кюрешиб башлаб, сора боксха кёчюб къалдым. Боксну кёргенимде боксха кёчюб къалдым. Атам да боксёр болгъан, сора джаратыб тура эдим ол тюйюшню. Сора ары кёчюб къалдым. Эм биринчи къайда кюрешиб башладынг? Ким эди сени тренеринг? Ставропольда Кимининника Афанасий Дмитриевич деб къарт тренер, Черкесскеде да этиб тургъанды, Ставропольгъа дери ол. Аны бла атам да анда заниматься этген, анда да кюрешген этген. Сора аны кёргенлей ары кёчюб къалгъан эм, Ставрополь шахарда. Энди эркин тутуш, дзюдо, самбо, кёб тюрлю спортну тюрлюсю барды. Бокс аладан башхалыгъы не затды боксну? Боксда къыйынлыгъы бетинге ургъанлары. Тутушда эм аманы тюблерине саллыкъла. Боксда урсала, ачытханы да, баш да анга кёре, ну, аны бла къыйынды. Эм къыйын былай боксуракъ болады. Былай эсинге тюшюрсенг, бюгюнлюкде ненча джыл кюрешесе сен ма бу спорт бла? Да бир къуру бокс бла бир 14 джыл кюреше болурма. Джашауум джартысын боксда ётгенди. Энди ма бу 14 джылны ичинде былай эсингде эм бек не зат къалгъанды? Эм бек да кёб зат къалады эсде, керти десенг. Ну, къыйын заманла да, иги заманла да эсингде къалалла. Ол сабий болуб къыйналгъан заманла, тюйдюрюб къойгъанынг баш болса, ол затла къалалла, но хорлагъан, къууаннган заманларынг да бек эсингде къалалла. Энди ма бу бокс бла кюрешгенли сен талай джыл, ма ол талай джылны ичинде эм биринчи хорламынг къайда болду сени? Эм биринчи соревнованиямда, эм биринчи тюйюшгенимде, крайны, Ставропольский крайны чемпионаты болгъан эди, экинчи болгъан эм. Джылаб, джюрексиниб, немеди, 2-3 кюн киши бла сёлешмей, сабий, 12 джыл болгъан эди меннге ол сагъатда, 12-13 джыл. Ол биринчи эсимде болгъан олду. А биринчи орун алыб, хорламлы болгъан кюнюнг, а? Ма аны эсимде да тюлдю, биринчи не зат хорлагъаным эсимде тюлдю. Ма экинчи болгъаным помнить этеме, немеде, чемпионат Ставропольского краяда. Андан башха эм биринчи не болгъанын унутханма. Энди кёб болмай бизни миллетибизни эм ариу джерлерини бири Домбайда эришиуле ётдюле боксдан. Ала не зат эришиуле эдиле? Чемпионат профсоюзов деб, сау Эресейден джыйылгъан отбор болады. Артдан чемпионат Россииге барылады андан. Анда биринчи орун алсанг, ол сагъатда чемпионат Россииге чакъырыласа. Аны хорладым. Энди аны хорладынг, анда ким бла тюшдюнг сен, финалгъа ким бла чыкъдынг? Анда финалда дагъыстанлы бла тюшдюм. Дагъыстан Республикадан джаш бла тюйюшдюм, хорладым. Энди мындан ары не зат чемпионатха барлыкъса? Мындан ары, Аллах буюрса, чемпионат Россииге, Хабаровскийге. Анда, энди анда хорларгъа керекди. Багъалы къараучула, бусагъатчыкъда ма бизни джашыбыз боксдан кюрешиб, биринчи орун алыб, энди финалда хорлаб, аллыбызда келе тургъан эришиулеге къошуллукъду. Бусагъатчыкъда уа сизни Домбайда ол эришиуле къалай ётгендиле, андан сюжетибизге къараргъа чакъырабыз. Бу кюнледе Россияны биринчилигине аталып, джаш адамланы арасында регионланы ичинде боксдан эришиуле барадыла. Бизни республикада болгъан эришиулеге Шимал Кавказны республикаларындан кёп джаш спортчула келген эдиле. Талай кюнню баргъан бу эришиулеге бизни джашла да артха турмагъандыла. 10 тюрлю ауурлукъда эришген джашланы арасында Эсеккуланы Амит 80 килограммда биринчи оруннга, экинчиге да Боташланы Али чыкъгъандыла. Былайда хорлагъанла энди Россия Федерацияны биринчилигине аталып, Хабаровск шахарда август айны аллында боллукъ эришиулеге барыргъа хазырланадыла. Быллай уллу эришиуле бизни республикада биринчи кере болгъанлары себепли, спорт эришиулеге келген джаш адамланы экскурсиялагъа чыгъаргъандыла, кёп тюрлю ариу джерлени кёргюзгендиле. Амит, энди мындан ары не бла кюрешириксе, мындан ары къаллай эришиулеге хазырланаса? Мындан ары любительский бокс деп барды. Мен сау джашауум бла кюрешеме. Энди андан профессиональный боксха кёчерге умутум барды. Аллах буюрса, ары кёчерге излейме. А кимди кюрешген бюгюн сенде, ма бокс бла кюрешген? Бюгюннгю кюн мен кесек заман Ставропольда джашайма, кесек заманны мында турама. Ставропольда къарт тренерим Кимиников Афанасий Дмитриевич, башха сельхоз университетде тренерим Лычагин Вячеслав Сергеевич болады. И былайда да главный тренер, немени, сборныйны, Ганшоков Шамиль деп барды. Анда да заниматься этеме. Аллынгда къаллай эришиуле барла сени? Не зат сакълайды? Аллымда эм былай, эм сыйлы соревнования чемпионат России боллукъду. Сора, андан сора сагъыш этерикбиз къайры барыргъа. Ол къалай ётгенине сора. Къайда боллукъду чемпионат России? Хабаровскийде. Хабаровскийде. Сен ангылап, ма бизни республикадан бармыла боксдан былай уллу джетишимлик кёргюзюрюк джашчыкъла? Джетишимлик кёргюзтюрюк джашла бюгюннгю кюнде, 20 джыл мындан алгъа да эркин элле. Аланы тюз теберген адам керекди. Аланы тюз поддержка керекди алагъа. Ол болса, результатыбыз да боллукъду. Биз башха миллетледен джукъ бла артха къалмайбыз. Башха миллетледен кючлю тюл эсе, къарыусуз тюлбюз. Анга кёре тюз адамла болушуп, сабийлени ёсдюрселе, анга кёре результатыбыз да боллукъду. Анга джукъ сомнениям джокъду, джукъ, къуру поддержка керекди, къуру теберирге керекди сабийлени. А сени ма бу бокс бла кюрешгенинге юйде атанг, ананг къалай къарайдыла? Биринчи заманны атам да, анам да къоркъа эдиле. Бетим тюйюлюп келсем, сабий заманда былай, къояр эменг дей эдиле, баргъанымда да излемей эдиле. Ол сагъатда неме хапар кёп эди. Башынга урулсанг, былай ауруучу болуп къаласа, зат деп. Сора тренерим да сёлешип, ариу, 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 кесек тёздюле да, сора юйреннген эдиле. Уже бетим тюйюлюп келсем да, былай, кишини реакциясы, былай, немеси болмайды, былай, къалай айтайым? Киши сейирсинмейди. Киши сейирсинмейди, хо, уже къоркъгъан баш джокъду, хо, бу алайды деп къоялла. Энди ма бюгюн бизге къарагъан адамлагъа бизни студиябызгъа келген къонакъла хар къуру да алгъыш айтып кетедиле. Сени бюгюн кюнде, былай, белгили спортчу джашча, къаллайды алгъышынг миллетибизге? Миллетибизге халал бла харамны айырыргъа, акъ бла къараны айырыргъа, динни тутаргъа, динни тутмай адам адам болалмайды. Барысыбыз да дин тутаргъа керекбиз. Андан сора уллу-гитче айыргъан адет, намыс, аланы тутмасакъ, къарачайлы къарачайлы боллукъ тюлдю. И муслиманлы болургъа керекди биринчи. Андан сора этген затынгы артындан аллына дери, аллындан артына дери бардырыргъа керекди. Бир затдан тутулгъан эсенг, тири, ары-бери къатышмай бардырыргъа керекди джумушунгу. Энди джаш тёлюге уа къаллай алгъышынг барды? Былай спорт бла кюреширча, башха аман затлагъа къатышмазча. Да, залгъа, спортзалгъа хар кюн сайын барып турсала, джукъгъа да къатышырыкъ тюлле. Къарыулары да джетерик тюлдю. Мыйылары да къуру залда ишлерикди. Хар кюн сайын хотя бы бир кере залгъа барып турсала, анга кёре болур эди, джукъгъа къатышмай. Кесинге джол салып, ол джолну бардырыргъа керекди. Джукъгъа къатышмай, тёзюп, къыйын затды спорт, но неме этерге керек, барыргъа керекди аллындан артына дери. Аллах айтса, мен да мындан ары результатла кёргюзтюп, къууандырыргъа кюреширме джетишимле бла. Бизни миллетибиз эртдеден да джерчилик, малчылыкъ бла кюреше келгенди. Ишни сюйген миллет бюгюнлюкде да ол ишни къоймагъанды. Къобан районда джайгъы мюрзеу джыйыу къалай барады? Аны юсюнден Чотчаланы Ахмат репортаж къурагъанды. Бусагъатчыкъда сизни анга къараргъа чакъырабыз. Джайны исси кюнлери келип, сабанла алтын бетли болгъандыла. Мюрзеуле бишип джетип, аязчыкъ ургъан сайын тенгиз толкъунлача чайкъаладыла. Фермерле джайны ариу кюнлерин толу хайырландыра, комбайналаны къуруп, битимни дженгил джыяргъа кюрешедиле. Джайны кёзюуюнде эм джууаплы ишлени бириди мюрзеу джыйыу. Къобан районну башчысы Себеланы Ахмат джерчилик бла кюрешген фермерлени кёллендире, битимни иги ёсдюргенлеге разылыгъын айта конкурс къурагъанды. Бюгюн аны экинчи этабына къарайдыла. Мюрзеуню дженгил джыйгъандан сора да ариу джерге агъызмай, кирсиз джыяргъа кереклиди. Биз фермер болуп кёп джылланы ишлеген Сумской Юраны джеринде тохтайбыз. Былайда комбайнала чала тура эдиле. Ма бусагъатда биз, немеде, Майскийни территориясында биз, неме, Шумской деп Юраны, неме, джерлеринде биз ма бусагъатда къарадыкъ да, урожайность кеси айтханына кёре 65 дейди да, а башхала айтханына кёре 70 артыгъы бла барды дейле. Немеди. Ну, джаш эртдеден бери мени бла параллельно окъуй эди институтда да, неме, Шумской. Андан бери джарашдырып кюрешеди полностью. Уже эбине тюзелгенди, хар затын да биледи, немеди, хар затын да заманында этеди, хар мероприятиясын да. И аны бла алады быллай немелени, урожайланы. Ансы кеси аллына кёкден джукъ тюшмейди, билесиз да. Ахмат, ма бу немени этгенигиз не зат ючюндю, сёз ючюн айтыргъа, фермерлени? А, фермерлени джыйып, барын да. Всё равно биринде иги, биринде аман, бир-бирлеринден обмен мнениями къарап, бир-бирлеринден юрене, орусла бир айталла, хорошему предела нет деп. Аны бла бары да айланып, ма 25 хозяйство бар былайда айланып, биринде иги, биринде аман, бир-биринден ала, аллына алай баралла да, аны ючюн джыйып, былай более сплачивать эте турабыз. Конкурсха джерчилик бла кюрешген 20 адам къошулгъанды. Аланы джерлери бирча тюлдю. Кимини 1000-ге джууукъ джери, сабан тюзлери барды. Бирсилени 300, 600 гектаргъа джууукъ боллукъ. Алай болса да, бош джерлери джокъду. Хар биринде да бир тюрлю бир битим ёседи. Майский элде джашагъан Эвзеланы Руслан 20 джылгъа джууукъну ишлейди джерчиликде фермер болуп. Хар джыл сайын да къолундан келгенча талай тюрлю битимлени ёсдюреди. Нартюх, арпа дегенча битимлени да джерге салып, иги битим алып турады. 19 джыл болгъанды быйыл мен ишлегенли. Келир джылгъа 20 джыл боллукъду. Будай да салама, нартюх да салама, чёплеу да салама. Севооборот этип турама, как положено, по технологии. Ма быллай ариу будайны ёсдюрюр ючюн къаллай бир къыйын салгъан болса сен? Будайны ёсдюрюр ючюннге иги урлукъ выбирать этерге керекди. Самый главный иги урлукъду. Почваны иги, кючлю хазыр этерге керекди. Почва хазыр болду, иги болду, иги урлукъ болду, это уже 50% урожая болду. 50% успеха. Къалгъаны уже удобрение атаса, химпрополка этесе, ханс ёсмезча, ханс кесдирмезча. Хар затынг уже бир-бирине къошулуп барады да, и уже общий урожай иги болады. Вот аны къачда эки кере грызло бла ишлегенбиз. Джаз юч кере удобрение къуйгъанбыз. Листовой подкормкала, чапракъларына къуйгъанбыз. Так что кёпдю къыйын. Къыйын, былай юретиле къарап кетгенча тюлдю, санай башласанг, ишлей башласанг, круглый год къатында турабыз, кетмей. Алайды чот. Не этериксе ма бу будайны энди? Убирать этерикбиз, саллыкъбыз, качествосун билликбиз, качествосуна кёре джаратсакъ, урлукъгъа къоярыкъбыз кесибизге, частично чарысын сатарыкъбыз. Джаратмасакъ, урлугъун, качествосун къоратып, башха полядан урлукъгъа къоярыкъбыз. То есть, Кюзлюк будайла бишип, джетип турадыла. Тамам чалыныр заманы джетип, комбайналаны джибергендиле. Чыкъгъаны да аман тюлдю, дейди Руслан. 1 гектардан 60 центнерге дери чыгъады, дейди. Алгъын джыллада уа 40-42 центнер чыкъса, 1 гектардан бек къууанып къоя эдиле бизни аталарыбыз. Бу сагъатда технологияны кючю бла битимни уллу этгендиле. Бир будай башда 60-70 будай бюртюк болуучанды, дейдиле. Фермерлени арасында иги сыналары болгъанла да бардыла. Ёзденлени Руслан, кёбден бери ишлеген, Катчиланы Нюрчюк, дагъыда талай джашла къарыуларына кёре кючлерин салыб ишлейдиле. Анга кёре хайыр да аладыла. Къобан районну администрациясыны эл мюлк управлениясыны тамадасы Текелени Руслан быллай ишни уллу магъанасы болгъанындан, районну фермерлерин бирикдириу ишни да бардыргъанлай турургъа кереклисин чертди. Джангы главабыз келгенли, ма бу Къобан районда сельский хозяйствону кётюрюб тебрегенди. Кеси заслуженный работник сельского хозяйства, аны бла къалмайын, мунга деричи министр болуб ишлеген сельского хозяйства, сельский хозяйстводан хапары барды. Бюгюннгю кюнде ма бу мероприятияны аны бла башлагъанбыз этиб, бары да джерде ишлегенле, бир-бирлерине тюбеб, бир-бирлеринден оноу соруб, хар бири кесини немесин, сабанын кёргюзтюб, сора ол сабанны юсюнде къалай ёсдюргенсе, не затла къошханса, къалай дарманланы, къаллайланы бергенсе, ма бу сабан ма былай иги болурча деб, бир-бирлеринден соруб, сора ала да бир-бирлеринден юренирча, магъанасы, ма бюгюннгю смотр-конкурсубузну магъанасы олду. И аны барын да башлагъанды ма джангы главабыз. Аллах айтса, мындан ары да бир-бирлеринден юрениб барыб, иги болгъан болмаса, аман зат муну бла боллукъ тюл. Кёллерин кёлтюреди деб кёлге келеди фермерлени затына. Фермерлеге чачылгъанды да бу джанына. Иги да кёллери кётюрюнеди. Ма къарагъыз, ма былайда къаллай бир машина барды. Была бары да, в принципе, райондан биз уллу болушлукъ этмейбиз бусагъатда алагъа. Ала кеслери излейле, ала ёксюзлеча къалыб кетген элле, ма быллай мероприятияла болмай мунга деричи. Аллах айтса, мындан ары болгъан ишибиз мындан иги болур. Фермерлени арасында алгъын джыллада аты махтау бла айтылыб тургъан «Къобан» колхозгъа бюгюнлюкде артель деб атасала да атына, ата асыры балада дегенлей, атасыны ызы бла бардырады ишин къызы Борлакъланы Марина. Адамла анга толу ышанадыла, пайларын бериб, ишни тохтатмагъанлай урунадыла. Ма быйыл да Марина нартюхден, шекер чюгюндюрден башлаб, кюзлюк будайлагъа дери арпа да ёсдюргенди. Битимибиз аман тюлдю. Ма бу сагъатда биз тюшюре тургъан картха полебиз, бу урлукъгъа салыннган полебизди. Биринчи репродукциясыды, аты «Багратды». Не ючюн салгъанбыз биз бу урлукъну? Муну кесини кёргюзтгени башха фермерледе да иги болады. Кёб будай береди. Сора не тюрлю ауруугъа да бу чыдамлыды. Вот, ол себебден къарайбыз да, ортада къайсы будай урлукъ кесин иги кёргюзеди джылдан джылгъа. Аланы джангыртыргъа керек болады. Хар 3 джыл сайын урлугъунгу джангыртмасанг, аны будай бериую аздан аз болады. Сора хар 3 джылда урлукъну джангыртхан этебиз. Аны джангыртырча, ма былай полелерибизге бир эм азы бла 20 тоннаны алыб, биринчи себиб кёребиз, ол кесин къалай кёргюзтеди, ненча будай береди. Сора бизге таб келишсе, аны саулай да джыйгъанчыгъыбызны урлукъгъа къоябыз. Будайгъа иги къарасанг, алгъанынг да иги болады. Джашаудача, не къадар кёб вкладывать этсенг, ол къадар кёб отдачасы болады. Вот. А былай бишгенлей будай, къыйырдан хар джол сайын кириб, хар джол сайын алыб, уучунгда ууб, татыуун кёрюб тураса. Бир чаракъды, былай иги чайналса, былай бир-бирин тутуб. Къууанабыз, показательлери игиди, клейковинасы игиди дейбиз да. Вот, а так, неме, биз ол уровеньге энтда чыгъалмагъанбыз, частный фермерлеча. Ол джангыз техника, комбайнагъызда бир кюннге иги тай кесек ала чала болур. 20 гектар, 20 гектарны чалады кюнюне, сынмай чалыб турса. Огъай, кесинги техниканг болса, ол игиди. Бюгюн кюнде ол техникада ишлерик адамла табылмайла. Комбайнёрла джокъдула, табылмайла. Сора биз былай сагъыш этгенбиз да, сатып алгъандан эсе, тышындан чакъыргъан тыйыншлы болады. Алагъа джукъ беремисиз да? Ала бла договор джазып, бюгюннгю кюнде багъала тюрлю-тюрлю, хар бири кесича багъаны айтады. Бюгюннгю кюнде джюрюген багъала 4000 сом гектарынады. Кухнябыз да барды. Бусагъатда алайгъа да ишчи керек болгъанды да, табылмайды. Дефицит кадров болгъан сплошной. Неме, кесибиз шукур. Алгъын джыллада иш табылмай эди, энди? Энди адам табылмайды. Энди адам табылмайды. Сорулама да къалгъан фермерледен да, ала да тарыгъалла, аны тапмайбыз, муну тапмайбыз деп. Кёбюсю келтирген шугурну ашатабыз дегенлеринде, биз да алай этип кёрдюк да, энди кесибиз термосла бла келтиребиз да, сора кухняда алайда кесибиз чачхан этебиз. Чачаргъа да адам табылмайды, сауут джууаргъа адам табылмайды. Бусагъатда ма кесибиз къызла бла ортада келип, болушуп этерге кюрешебиз. Кесибиз келалмагъан заманда, ишибиз болуп, джашла кеслери джууаргъа кюрешелле. Ну, шугурну тохтатмайбыз. Къарынлары тоярча деп кюрешебиз. Былай къызыу заманда адам къарны тоймаса, иш къайгъылы болмайды. Сора ол себепден адам ашап, алай работникле алай ишлерге керекдиле. Джайны исси кюнлери битимлени дженгил огъуна биширгенди. Заманны оздурмай, Марина да ишни къолгъа алгъанды. Кесини бир комбайнасы барды да, ол да мюрзеу джыйыуда башхаладан артха къалмайды. Алтын бетли сабан тюзлени къыйырларындан кеме кибик кирип, чалып битимлени джыяды. Биз мюрзеу оргъан ишчилени юсюнден хапарыбызны бошай, огъур бла башланып, огъур бла бошалсын, къууанчлада тепсилеге да татымлы аш-суу салынсын дейбиз. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Эртденден ингирге дери къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.